Yog hais tias xav kom muaj txoj kev sov siab, ces kuj tsim txoj kev sov siab los xwb. Vim yeej paub zoo lawm hais tias yog yus tsis muaj kev sov siab, kaj siab, zoo siab, ces txoj kev nyuaj siab, kho siab yuav nkag los rau hauv yus lub neej. Peb ua tib neeg nyob rau hauv lub ntiaj teb no twb tsim nyog peb yuav muaj txoj kev sov siab, kaj siab, zoo siab nkaus nkaus xwb. Yog hais tias yus tsis muaj txoj kev kaj siab, zoo siab, mas twb tsim nyog yus yuav nrhiav txoj kev sov siab, kaj siab tsim txhua txhua yam rau yus, kom yus lub neej tsuas muaj txoj kev sov siab thiab kaj siab rau txhua txhua hnub. Peb ua tib neeg nyob no mas tsis tsim nyog peb yuav coj peb tus kheej thiab lub neej coj mus nyob nrog txoj kev tsaus ntuj. Muab piv txwv tias yus coj yus lub siab coj mus pleev kua txob, ces thaum kawg kua txob yeej kawg ntsim yus lub siab kom mob xwb. Yus lub neej los kuj zoo tsis txawv li ntawd thiab. Tsis txhob coj yus tus kheej mus nyob nrog txoj kev nyuaj siab ntxhov plawv uas tsaus ntuj nti. Peb txhua txhua leej uas nyob ua ke hauv lub ntiaj teb no twb tsim nyog lo lus zoo, peb txhua leej txhua tus twb yuav sib txeeb hais. Qhov zoo twb yuav sib txeeb ua xyaum kawm mus, kom peb txhua leej txhua tus zoo mus ntev ntev, tsis paub tag tsis paub kawg. Tso tej lus phem, kev phem, yam phem, tso tseg kom ploj mus. Vim peb txhua txhua leej txhua txhua tus nyob hauv ntiaj teb no, leej twg los yeej xav tau qhov zoo, yeej tsis muaj ib leej twg uas xav tau qhov phem kiag li. Yog li no kuv thiaj li xav kom peb txhua txhua leej txhua txhua tus nrhiav txoj kev zoo los rau peb tus kheej thiab lub neej. Vim xav kom peb paub txog lawm hais tias yog peb tsis nrhiav txoj kev zoo, peb tsis ua txoj kev zoo, ces txoj kev phem yuav nkag los rau hauv peb lub neej thiab peb tus kheej yuav xyaum tau. Txoj kev zoo, kev kaj siab, zoo siab tsis yog yuav mus nrhiav lawm rooj ntuj twg, tab sis txhua txhua yam yuav rov qab los nrhiav nug ntawm yus tus kheej xwb.